sang, mơnit anai gơmơi hmâo dua ayŏng adơi gơmơi kiăng lĕ biă hăng tơlơi ră ruai kơ ayŏng adơi met wa khua mơtuan plơi pla ta pơ anih lŏn čar Việt Nam, ƀing anih pơ Mi, laih dơ̆ng pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Anŭn kâo kiăng tơña biă met ñu, kơ tơlơi anai tui ih dŏ pơ anai dŭm thŭn lĕ? Dŭm thŭn lĕ? 3 thŭn đĭ lĕ. 3 thŭn anai, 3 thŭn đĭ anai. Ih dŏ pơ Thái anai hmâo 3 thŭn đĭ anai, ih ƀuh kơ lĕ ană ƀôn sang Đêga ta anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ih ƀuh lĕ ră anai? Hmâo rơnŭk rơnua mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă lĕ? Ih ruai ană ƀôn sang ta thâo. Anŭn yơh kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi khua mơtuan. Laih kơ rŏh mơ̆ng tlam anai, laih mơ̆ng tlam klâo. Anŭn yơh kâo bơni kơ abih bang ƀing ih tơhmư̆. Laih anŭn kâo bơni kơ ayŏng tha. Laih mơ̆ng tlam anai kiăng hiăp bit kơ abih bang ƀing ană ƀôn lan ta kiăng kơ thâo krăn laih pă laih tơlơi hơdip. Anŭn yơh kâo bơni mơ̆n laih ih tơña laih tơlơi hơdip mơ̆ng Việt Nam. Ƀôdah dŏ čar Thái ih. Anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆. Samơ̆ sĭt nik yơh. Ơ ayŏng adơi, plơi pla lĕ ƀôn. Ră anai kâo ƀuh klĕ pơ anih čar Việt Nam ta lu tơnap tap mă. Djơ̆ mă ta lĕ. Djơ̆ lĕ, djơ̆ lĕ. Hmâo mă tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua tui anai. Yuan ñu lĕ. Hơnai ñu lĕ ană tôn giáo, ñu lĕ rơnŭk rơnua čăk mă kơ. Ta năm ta lĕ rơnŭk rơnua čăk kơ. Anŭn yơh. Ta lăng klĕ mă kơ. Tơlơi tŏh, tơlơi yun suang ñu, tơlơi pơpŭ ñu mơak mă yơh. Samơ̆ mơnuih gah rơngiao ƀu thâo, ñu ƀuh tai lĕ či mơak yơh. Samơ̆ mơnuih Trung Quốc lĕ. Mŭt pơlam kơ thâo yơh. Mŭt pơlam thâo yơh. Tơnap kơ ƀu tơnap. Djơ̆ yơh. Samơ̆ ƀu hmâo ôh mơnuih lĕ tui lĕ ôh mơnuih tơnap dêh. Tui mơ̆ lĕ. Djơ̆ yơh. Tui ta ƀuh Việt Nam. Kâo kăp ƀu lĕ ôh ayŏng adơi, čin kâo pô kâo kăp ƀu tui lĕ ôh. Kâo dŏ pơ anai tơnap tap dêh, ñu ngă tui anai tơnap kăp ƀu tui lĕ. Yua hơget lĕ? Ih thâo lu mơ̆ bruă anŭn. Ih thâo laih jing, tơlơi anŭn tơm thŭn laih, tơlơi anŭn tơlơi ih čuă tŭ hlâo anŭn hlâo, ih thâo krăn yơh tơlơi tơnap. Arăng anăm tơlơi tơnap. Samơ̆ arăng ƀu thâo ôh tơlơi tơnap, ta pô đĭ ta thâo. Yua kơ arăng ƀu thâo ôh, ta jing ta ƀu khĭt ôh lah. Hrup hăng anŭn, kâo ruai tơlơi biă anŭn, anŭn, plei anŭn, plei Sur anŭn. Plei Sur. Ih thâo mă? Thâo. Ñu anŭn. Arăng ba anŭn brơi ñu mơ̆ tŏ, anŭn čĕ 10 kĭ tơ ta čang kơ lĕ hơbâo ih. Ih lĕ hơbâo hŏ. Prăk mơ̆ brơi ih mă hŏ. Gơ̆ lĕ. Anŭn sang anŭn ƀu djơ̆ sang kâo, prăk ƀu djơ̆. Anŭn prăk kâo hmâo lĕ brơi anŭn čĕ tơlơi anŭn lĕ čang kơ lĕ hơbâo. Hơbâo. Ñu čang kơ lĕ ƀơi anăp arăng, arăng mă čuă lĕ. Arăng mă čuă čang kơ lĕ ƀơi anăp arăng lĕ ñu. Mơ̆ brơi, brơi yơh, hmâo yơh, ñu brơi yơh kâo bơni kơtang. Bơni răm yơh. Anŭn anai. Ñu ƀu kiu ngă tơhăm anŭn ñu ngă lĕ. Kơ arăng đuaĭ taih dong kơ mŭt. Kơ đuaĭ anŭn pơkôr anŭn. Laih ƀơi anŭn mă sui. Djai mơ̆. Ngă kơ yơh. Ƀu păk. Anŭn yơh anŭn ñu pơkôr kơ anŭn. Laih anŭn tơpah. Anŭn tơ kôn. Pô lĕ nang anŭn, nang. Djai. Djai nang anŭn. Djai nang hă? Nang anŭn, tơ kơ pô tơ anŭn ñu pơkôr kơ anŭn. Anŭn lah ayŏng adơi, ta ƀuh lŏm ta. Laih anŭn wơ̆t kơ mơi dŏ sang krư̆ akai mơ̆n. Dŏ sang krư̆ lĕ. Ta lĕ anŭn, arăng kâo jing mơ̆ lĕ. Keo tih mơ̆ ta anai anŭn gui mơ̆ng bra anŭn keo. Anŭn, ta mơ̆ tŭt anai anŭn, tŭt ƀơi pơtâo anŭn. Ƀuh ka klŭt anŭn. Ta anŭn ƀing anŭn kơ an lĕ djai wơ̆t lĕ anŭn. Samơ̆ ta hơdip truh ră anai. Yua kơ lĕ ta hơdip kiăng kơ anŭn đuaĭ taih mơ̆ng čar Việt Nam anŭn. Kâo dŏ pơ tih kâo ƀu thâo ñu sang ta ôh jing. Jing kâo truh pơ anai, jing kâo pơhaih pih kơ bruă. Yua, yua. Yua dah anŭn yơh jing dua ayŏng adơi kơ mơi anai, ăt mơ̆ng tlam anai pioh biă mơnit, čang ră glai, laih čang kơ anŭn, hiư̆m pă, laih tơlơi tơnap mơ̆ng plơi pla, laih anŭn ta dŏ čar Thái. Laih anŭn, hiư̆m pă lĕ ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi, čar Prăng čar lĕ. Ñu hơdơr glai mơ̆ hă, ayŏng adơi ta hă. Anŭn yơh jing hmâo mơ̆ hă sa pran sa jua hă. Ră anai anŭn chính phủ ta hmâo hă ka hă. Hmâo mơ̆ mơnuih lăng glai ta hmâo tơ anŭn ha čô đại diện brơi kơ ană Jrai ƀe ta anai hmâo mơ̆. Ră anai ih mĭn hmâo mơ̆. Ră anai anŭn hmâo sa kâo ka ƀuh, kâo ƀuh lĕ anŭn tui hmâo čăk čan yơh hmâo. Samơ̆ lĕ ñu ka ƀu thâo gum gôp ôh. Yua kơ ta kâo pah pah ih biă. Tơlơi gum gôp lĕ kâo biă mơ̆ng yua dah lĕ pran jua kơtraŏ đơi. Anŭn tơlơi jing ană ƀôn sang ta ñu dŏ čang, pin jing, pin jing, tơlơi jing yua ta pô lah. Ƀu djơ̆ Mi Prăng pơjing pơ ta ôh. Ta kiăng ta dŏ hĭ sơbĭt. Tơlơi ta pô, ta pô Mi lut pô lĕ Yuan iâu đảng ih, hĭ phai. Tơpul kơ wa Mơčăm hmâo mơ̆. Tơpul Y Mut hmâo mơ̆. Tơpul Y Duen hmâo mơ̆. Tơpul Y Mut hmâo mơ̆. Mơ̆ tŭt hŏ. Laih dơ̆ng tơpul ană čư̆ hmâo mơ̆. Samơ̆ kơ ƀuh anai năm pă tơpul anai kơnơ̆ng, tơlơi mia tơpul kơnơ̆ng pă tơpul đôč thâo tŭ khăp ƀôn sang anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng pă tơpul anai lĕ anŭn, ƀing ñu anŭn čô lĕ pô dih kơ Yuan, pô dih kơ Yuan. Ƀu dŏ gum gôp ôh či. Samơ̆ Mi lĕ ñu mă bruă thâo čô sang anai. Mi ñu thâo mă bruă tơ anŭn ôh. Mi ñu mă bruă lĕ kiăng mơnuih tơpul. Tơdah ih nao wai prăk ñu ƀăng, arăng tơña dân số ih mơ̆n. Anŭn kơ arăng tơña brơi prăk, ih prăk mơ̆n đĭ kơ ih kiăng. Tơdah ih wai 100 đô, 200 đô, arăng brơi ƀu kiăng ñu ƀăng anŭn yơh. Ih dŏ Việt Nam sĕ mơ̆n. Tơdah ih kiăng wai lĕ 10 triệu, ñu hŏ. Mơ̆ ih wai 100 triệu ñu tơña anŭn mơ̆ ih. Gơ̆t ih kiăng ngă, ih brơi sang. Ană biă ih tŭm čô. Gơ̆t ih thâo čăp anŭn yơh. Pă čar Mi mơsĕ mơ̆n. Bruă kơđi čar, tơdah kiăng ngă kơđi čar. Tơlơi ôh mơi kơ sa črê đĭ lah, kiăng kơđi čar, mơi ngă mơi mơi. Mi kăn thâo krăn. Pơ đê tơ̆ng anai ôh kâo kiăng kơ đê đôč lah. Mi kăn thâo krăn. Kiăng pih ñu anŭn khăm pă tơpul anai. Ñu dŏ hĭ mbĭt wĕ. Tơpul wa Mơčăm anai, wa Mơčăm wĕ, ih Duen wĕ, ñu ruă ruê tơ ñu. Ruă ruê anai ta, anai ta, samơ̆ mă bruă anŭn, phara mă bruă tơ mơ̆, ƀu hmâo soh ôh, tơpul anai yơh. Tơpul anai tơ, tơpul anai ƀu hmâo soh ôh, tơpul dŏ sang ta lah. Sang ih dŏ sang ih, sang kâo đa ƀơ̆ng ñu plôm, đa ƀơ̆ng ñu trŏng anai yơh. Ñu phara, phara. Anŭn tơlơi abih bang mơi mơtă tơ ayŏng adơi kơ anai lĕ. Mrô sa, ta tơ hmâo yơh tơpul. Tơpul ta anai lĕ, tơlơi pô đại diện brơi. Pô đại diện lĕ, dŏ đại diện mơ̆ng anai pơ anăp, tơlơi ta ƀuh. Tơlơi gah tơlơi đaŏ, wa Mơčăm, anai yơh. Gah tơlơi đaŏ anŭn. Pơ gah tơlơi kiăng kơ kual hơjăn, gah tơpul ih tơ mơdăp anai yơh. Laih dơ̆ng tơpul kơ tơlơi kiăng kơ ling kahan, tơ ih mŭt anai yơh. Tơlơi ta ƀuh ñu hmâo tơpul anŭn, pô đại diện ñu anŭn. Anŭn pô đại diện mơ̆ng anai pơ anăp hmâo pơ arăng tơña ră kâo. Ñu tơña tơ ƀing pơ Mi anŭn hlơi khua. Hlơi ngă khua ta ƀu mă prŏng mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn yơh tơ ƀĕt wĕ, tơlơi khua tơ ñu pơ Mi tơ ta hlơi pô dih pô ană ƀôn sang ruah lah. Mi kăn hmâo tơlơi tui ruah tơ ñu lĕ mơ̆. Yua kơ đa Mi kơnơ̆ng djru. Hlơi ruah tơ ih kâo anai, anai yơh. Hăng ană ƀôn sang ta, ta lĕ či ană plơi pla. Ƀing ñu pô ƀai lĕ mă bruă đĭ biar tui ih Duen mơdăp. Ñu mă bruă lĕ ñu djơ̆ tăm thâo gum gôp. Ta ủng hộ ñu. Ta bơni kơ ñu kiăng đĭ biar tui. Pơ wa Mơčăm bruă gơ̆t, ñu hăng tơlơi đaŏ. Ñu ruă ruê, đấu tranh vì tôn giáo. Tôn giáo anŭn lĕ ta ủng hộ ñu. Yua kơ ta ñu anŭn nao phương hướng ñu đấu tranh ñu, ñu rơkâo. Kiăng rơngai kual hơjăn mơ̆ tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo tổng liên hội. Anŭn wa Mơčăm anŭn, kiăng tổng liên hội anŭn pơ tui. Wa Mơčăm hăng ih Duen lĕ, wơ̆t ih mŭt lĕ ñu sa đôč. Kơ hơpŏk lŏn čar ta mơ̆n. Yua anŭn anai kơ mơi mơthưr ruă ruê anŭn mơi ƀu hmâo pơhiăp kơ lĕ kah miet anai lui wa dih ôh. Abih bang bruă mơ̆ kiăng ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆n. Pơ tơlơi ruah khua lĕ. Ană ƀôn sang ruah lah. Ƀu hmâo tơlơi kâo pô anŭn kâo lah kiăng dŏ ƀơi khua lah. Pô ih lĕ anŭn kâo lah kiăng dŏ ƀơi rup lah ngă anŭn kâo ih prŏng hmâo ôh. Abih bang bruă ta mơsĕ sel. Ta hơdip. Hmâo ană ƀôn sang kah, ta thâo kơjăp anai yơh. Ngă mục sư mơsĕ mơ̆n, ƀu djơ̆ lĕ kâo ngă mục sư anŭn. Tơlơi ƀu hmâo mục sư, ƀu hmâo ană triu, ih ngă mục sư lĕ khŏm hmâo ană triu ruah mơ̆n. Ană mục sư anŭn lu mục sư anŭn, ƀu hmâo ôh ta mục sư hiăp pơplĕ, hiăp pơplĕ, ană triu ñu dŏ, ană triu ƀu ruah ta lah. Yua anŭn tơ kâo ƀuh mĕt yua tui ih hiăp pă lĕ, đe anai. Anŭn lĕ, lah bơni kơ ayŏng tha, tơlơi ră ăt djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ kâo kiăng kơ nhấn mạnh, anŏ hơget, anŏ ta ƀu thâo tơlơi gum gôp. Pơ ta ngă mục sư lah. Ta tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ yơh. Pô kơđi čar, kơđi čar yơh. Tơdah ta hmâo chính phủ nhà nước ta pô lĕ, ñu hiư̆m pă. Ta hmâo chính phủ nhà nước ta pô lĕ jing sa đôč ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ, ñu hmâo lu tơlơi đaŏ. Tơdah ta hmâo lŏn čar kơ mă. Ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng hăng tơlơi đaŏ Dêga ta ôh. Ñu hmâo anŏ lu tơlơi tơpul tơlơi đaŏ anai, đaŏ kơ anai, anai đaŏ kơ anai, đaŏ. Tơdah ih kăm lĕ, ană plơi ñu tŏ mơ̆n ta. Anŭn yơh, hrup ta lĕ anŭn anai. Hơget anŏ arăng pia anai. Anŏ quyền con người. Quyền con người. Ta kiăng kơ ngă hơget, kiăng ngă hơget, pơ ta lĕ rơngai pơ lĕ. Ta ngă bruă hơget, bruă hơget, ta ngă tơpul. Tơlơi ta kiăng. Tơlơi ta kiăng. Tŏ hŏ ta hŏ liên quan hăng nhà nước. Ta hŏ chống phá tơlơi nhà nước. Tŏ anŭn. Pơ ta hơnai lĕ. Yuan hă ta lĕ. Yuan hă ta ñu thê. Yuan chống phá ta anai yơh. Yuan lĕ ñu ƀu brơi ôh ta glông. Ñu kiăng ta dŏ kơla ñu đôč. Ñu glông đĭ ih glông. Hrup mơ̆ng kâo lĕ mơ̆n dih. Ñu glông đĭ ih glông biă đôč. Ih ngă tơ chủ tịch bí thư ih djai, ih djai. Hmâo lu lah, ayŏng adơi ta lah. Djai, ta djai tăng pĭt. Đa win wô. Yua hơget anŭn lĕ, arăng brơi mơi prŏng tơ̆n. Đưm dih lĕ, Jrai ta ƀu thâo pho ôh anŭn. Ñu glông đĭ, glông đĭ, glông đĭ. Bơ hơnai tơ̆ng lĕ, Jrai ta thâo pho lĕ ñu pah krăn yơh. Ñu ƀu brơi ta ngă prŏng prŏng. Anŭn hrup anŏ 2023. 2023. Hlâo kơ kâo kơ đuaĭ rai pơ anai. Anŭn ông anŭn chính là bất cứ ñu lĕ ông chủ tịch bí thư, dù lớn cỡ nào ñu lĕ, các anh cũng là người Jrai ñu lĕ. Sẽ có ngày các anh có thể lật đổ lại chúng tôi. Ƀơi ñu lĕ. Ñu thâo mơ̆. Ñu lĕ. Ƀuh klă mơ̆n ñu lĕ. Pô anŭn ta lĕ ta ƀu thâo. Ta lĕ ƀuh. Yuan lĕ thâo kơ ta lĕ. Ñu lĕ, anh ơi, anh ơi, qua đây, qua nhà em. Nhậu, tiệc này tiệc anŭn. Jing yơh. Laih nao ñu ƀuh, Yuan thâo khăp đơi. Yuan thâo pap. Hrup hơnăl kâo lĕ phŭ, laih công an, laih Jrai ta mơ̆ng anŭn huyện Čư̆ Pưh tăn. Ñu iâu ayŏng, ayŏng hiam ñu iâu. Tĕ ñu hê kơ ta yah ñu. Ñu kơ ta hê kơ ta. Anŭn lah. Ră hơkâo anai nă. Yua kơ kâo tui lĕ, ih lăng phim anai, ayŏng anai, ih ƀuh kâo hiăp anai. Huĭ ih hil tơ mơ̆n. Huĭ keng gla kơ tih kâo klĕ tơ mơ̆n. Jing, ta lĕ anŭn mơnuih kâo jing răm laih, djai laih, anŭn hơget kâo kơ huĭ ih. Anŭn jing mơ̆ng anai kâo pơdah brơi. Hlâo tih kâo ka pơthâo lĕ kơ huĭ ih. Kar ƀing ih ngă anŭn. Anŭn jing dua ayŏng adơi mơ̆ng anai, jing anai kâo rai, kiăng kơ mơ̆ sa, mrô sa ƀing ih mă bruă cán bộ, ngă anŭn bruă kơ cộng sản. Laih hiư̆m pă ƀing ih thâo mĭn klĕ, ih thâo năng klĕ kơ ană Jrai ƀing ta. Laih mrô sa. Mrô dua dơ̆ng, laih gah anŭn tơpul ană Jrai ta dơ̆ng, akai mơ̆n. Laih hrup hơnăl ƀing ayŏng adơi ta dŏ čar Mi tih. Lu khua. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ih thâo ƀut klĕ. Thâo pơƀut klĕ. Laih ayŏng adơi dŏ kơčăng mơ̆n. Ayŏng adơi ta kơdjai lu laih. Samơ̆ ƀing ih lĕ thâo laih, ayŏng adơi ta kơdjai, thâo laih, ayŏng adơi ta răm, thâo laih samơ̆. Pô trách nhiệm čăk măt ñu pô dŏ tăng yơ̆ng anai. Hiư̆m pă? Pô krơ̆ng brơi ta. Pô krơ̆ng anai ka ƀu hmâo. Ră anai hmâo laih, samơ̆ ƀu thâo pô gŏp anai ră. Anŭn ta kiăng anŭn mơtô mục sư kiăng kơ ta mơ̆n. Laih tổng thống kiăng kơ ta mơ̆n. Anŭn hơget khua kiăng kơ ta, soh hĭ thâo jing, hĭ thâo thĭt. Arăng thâo iâu nhà nước lĕ. Anŭn yơh. Anŭn yơh. Pô mục sư, mục sư kơ, pô tổng thống, tổng thống kơ, mơtô anŭn. Chủ tịch bí thư kơ. Kơ hmâo bruă kơ, kơ hmâo, kơ hmâo ngành kơ. Đàng hoàng anŭn, nhà nước anŭn. Yơh, yơh. Ƀu djơ̆ hrup hăng ta anai, anai, anai. Čô čang kơ ayŏng đĭ. Nao kơ ñu, čô čang kơ klông đĭ, nao kơ ñu. Anŭn yơh. Kơ anŭn anai pô hil yơh, ayŏng adơi ta pô hrup hăng anŭn. Mơtô ră, dua ayŏng adơi anai ră klĕ anai hmâo anai hil. Hmâo lah. Hmâo anai al. Mrô sa kâo čang laĭ ayŏng adơi ta. Ta lĕ anŭn guan Ơi Adai mă bruă ta hŏ. Pap ñai ƀing met wa hŏ. Ơi Adai brơi laih ta. Ơi Adai brơi. Hơget Ơi Adai brơi ta lĕ, ngăn ta anai. Tơkai tơpat yơh. Yua hơget công an taih anŭn ñu lĕ anŭn, anŭn, taih pơkŏ anŭn, ñu lĕ kŏ anai, anai thâo mĭn anai. Laih taih pơpal čang anŭn lĕ đeng hŏ thâo mă bruă anŭn. Taih lĕ ƀĕ tơkeng anai, taih ƀut anai čang hŏ thâo pap yơh. Djăp yơh ñu taih anai. Yuan taih anai. Tơdah anŭn, anŭn arăng đóng phim anŭn ƀing ih ƀuh anŭn ai ñu ƀing ih rơngot. Taih yơh, ngă kar hăng anŭn, ngă sô eo. Ră tơlơi anŭn, anŭn, ƀing ayŏng adơi ta anŭn, anŭn, đa kơ ƀu thâo truh ta hrơi mlam kơ anŭn. Đa anŭn glaĭ kơ ƀu kruh sang, anŭn dŏ ƀu hrŏm ƀu, anŭn trại giam Sơn Phước mơ̆n. Glaĭ kơ kruh sang anai, yơh, kruh sang amĭ kơ, amĭ kơ taih brơi kơ mơ̆n anŭn. Anŭn hao ƀơ̆ng wĕč tơ̆ng ƀơ̆ng hơget tơ̆ng kơ kruh sang, dŏ sang amĭ djai kơ mơ̆n. Djai lĕ. Tap ñe. Pô kơ mơi dŏ hrŏm pô mơi tơ̆ng grôm klô tơ̆ng. Hăm lă. Anŭn, dŏ lăng phim cuối tuần dua mơi klô hĭ, guah kơ ƀuh ta kŏng. Djai yơh. Yua kơ lĕ arăng taih. Brŏk lĕ anŭn, hơget kơ. Su. Djai lĕ yơh, su. Su. Su ta hăm anŭn ta sô. Sô. Sô la lĕ. Anai jing ñu brah đĭ pô, pô, pô. 30 tơm čô djai ƀơi trại. Đa dơr pơ anŭn, đa pơ lŏn sang. Đa anŭn kơ glaĭ glaĭ kruh pơ sang, djai pơ sang. Anŭn, đa tơlơi anŭn Yuan hiam, Yuan hiam, Yuan hiam. Ñu tơmŏ hiam ƀơi lĕ. Glaĭ klô ta ñu mă lĕ pih. Ră ñu ngă kasu pô anŭn Prah ta, pô anŭn plơi mông anai. Sa sao sa tuh ñu, ñu lĕ ñu đền bù. Wơ̆t ta ƀu mă tơ mĭn, wơ̆t ƀu mă hĭ. Lŏn anai ñu nơ̆k mă. Ăt ñu mă hlâo lĕ mơ̆. Anŭn lah. Ta lĕ, ƀuh. Tơdơi ta ƀu ngă anŭn, tơdơi ƀu hmâo ôh, anŭn. Tơlơi brŏk sah ta, ta ƀu thâo tui ôh tơlơi. Ƀu pă, arăng mă, arăng lĕ Yuan ñu lĕ anŭn anai. Cái câu Yuan nói là thế này nhỉ. Nói một đằng làm một nẻo. Là thứ nhất. Thứ hai, lấy cái nhỏ mà nuôi cái lớn. Để lấy cái lớn là mình phải làm sao? Muốn bắt hăng cọp này, phải vào hăng cọp, ñu lĕ anŭn lah. Ñu brơi ih hra anai, brơi ih ngŏk, brơi kăn sĭn anai. Ih mă yơh. Jing, ama, ama, amĭ, amĭ, jing anŭn. Đuaĭ yơh, mă lĕ yơh lŏn anai. Anai lŏn kâo yơh anai, anai. Ih đom kâo tơm anai, tơm anai. Thâo krăn ta ƀơ̆ng kăn sĭn. Anŭn lah. Djai yua kăn sĭn ñu či. Kăn sĭn ñu, sŭk ñu. Pô, plei ƀe hmâo lah. Djăp anih lah, mĕt yơh, pô, plei pla, djăp anih Yuan ngă anŭn. Yua mơ̆ng blung amĭ ama, brơi kăn sĭn čih lĕ mơ̆n, brơi ngot čih lĕ mơ̆n, hra čih lĕ mơ̆n. Tơ thŭn tơ ñu ƀuh ñu pơdah yơh. Đa 1 triệu, 2 triệu ñu čih mơ̆n. Kơ kiăng ih lŏn anŭn. Anŭn lah. Anŭn lah ayŏng adơi. Djăp anih. Anŭn mơ̆ng anai, bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ayŏng adơi gơmơi ră blơi anai mơ̆ng 15 mơnit laih. Mơ̆ng mơnit mơ̆ng dơ̆ng, mơ̆ng đu.